Waalaikumsalam. Ada apa, Min? Pok, ngeliat si Salim sama Jamila apa kagak, Pok? Lagian biasa kan lo berduaan sama si Salim. Jailah, Empok. Tadi si saya bertiga sama Pok Lela. Cuman Jamila datang. Dia ngasih tahu kalau Pak Ustadz ketiban genteng, Pok. Hah? Masya Allah, Pak Ustadz ketiban genteng. Saya juga nggak tahu kenapa terjadi demikian adanya. Sehingga membuat diriku jadi sungguh terlalu. Terus bagaimana keadaannya sekarang? Itu dia, Pok. Saya kagak tahu. Uangnya udah habis mau pakai belanja. Emak pelit banget sih, pelit. Astagfirullahaladzim, ini kenapa bibir lo? Tuh anak kenapa? Tadi dulu. Itu kayak pita punya lo, Din, warna merahnya sama. Ya Allah, gimana nih? Gitu. Aduh, coba lihat pita lo deh. Coba tuh aja ada petunjuk nih. Tuh. Oh, ada tulisan nih. Aduh. Kita nih kagak bisa ngedengar kata-kata kasar. Terus satu-satunya cara untuk membukanya dibuka dengan pemiliknya. Aduh, pemiliknya kan lo. Berarti lo yang harus ngelepas. Bu, tenang aja ya, Bu. Ini pita perekat ayah. Gara-gara anak ibu ngomong kasar ke ibu, jadi pita perekatnya nempel di mulut anak ibu ya. Iya, dan yang bisa ngelepas itu cuma pemiliknya, ya si Udin ini. Jadi Udin yang harus ngelepas, ya. Aduh, ya Udin tolong ya, tolongin anak ayah ya, Din. Tan. Mak, udah kebuka, Mak. Bisa kan? Bisa kan, Bu? Aduh, alhamdulillah rabbil alamin. Udin, Siti, makasih ya. Kalau nggak ada lu gimana ya, coba anak ayah nggak akan bisa ngomong selamanya. Mak, maafin Tiara ya. Tiara nggak ulang Iya. deh. Oh iya, ini ada dikit buat jajan lo. Terima ya. Makasih ya, Bu ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Bu. Tuh kan bener. Itu pita emang bener-bener ajaib. Gara-gara tuh pita kita juga kecipratan keuntungan deh kayak entong. Ya udah. Tapi jangan bilang-bilang si bos ya. Oh, iya juga ya. Nanti dia udah. Waalaikumsalam. Ada apa, Min? Pok, ngeliat si Salim sama Jamila apa kagak, Pok? Lagian biasa kan lo berduaan sama si Salim. Jailah, Empok. Tadi si saya bertiga sama Pok Lela. Cuman Jamila datang. Dia ngasih tahu kalau Pak Ustadz ketiban genteng, Pok. Hah? Masya Allah, Pak Ustadz ketiban genteng. Saya juga nggak tahu kenapa terjadi demikian adanya. Sehingga membuat diriku jadi sungguh terlalu. Terus bagaimana keadaannya sekarang? Itu dia, Pok. Saya kagak tahu. Min, lo jagain warung dulu ya. Bapak kalau mau bayar langsung ke Samin aja. Jagain Topan juga ya. Ayo mau nengok Pak Ustadz dulu. Ah, saya jadi ngomong bocah dah. Ah, Pok Fatimah. Lihat Pak Ustadz. Ayo, ya. Bang Samin, Hah? Saya nitip bayar kopi saya. Lah, bayar sama Pok Fatimah, jangan sama saya. Saya mau ngeliat Pak Ustadz, takut kenapa-napa. Ayo, Bang. Ayo. Ah, gue kantongin duit ah. Waduh. Waduh, maaf Mister Topan, Mister Simon nggak tahu kalau you di situ. Ngomong-ngomong, ayo mau tanya nih, you udah makan cecek belum? Oh my God, you punya I, kenapa you ambil? Sungguh celo. Tong, enak ya kalau berbuat baik. Iya, Pe. Itu harus bersyukur juga, Pe. Hah? Bersyukur? Kok bersyukur sih, Tong? Kita kan udah nolong orang. Iya, Pe. Katanya Pak Ustadz kan bersyukur. Maksudnya itu, kita itu udah diberi kesehatan. Tangan kita, kaki kita, mata kita. Jadi kita itu harus bersyukur, Pe. Iya. Tong hebat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, kenapa embernya? Ada yang bisa kita bantuin? Waduh, ini Tong, bocor Tong. Begini Tong, gue sih habis mancing Tong, mancing ikan. Ya tadinya sih ikannya mau aneh pelihara Tong. Embernya bocor Tong. Kalau begini mah Tong, bisa-bisa sebelum nyampe rumah gue, waduh Tong, pasti ikan udah mati Tong. Ya deh Pak, Bapak sumbat dulu ya airnya bentar. Emangnya lu bisa Tong? Insya Allah bisa Bang. Mana yang bocor. Ini, Tong. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Subhanallah. Tong. Pita perekat lo itu sungguh ajaib, Tong. Hebat benar. Ini luar biasa, Tong. Waduh, Tong. Ini ikannya buat lu aja, Tong, ya. Nih, Tong, nih. Ya, Tong, ya. Ya, Assalamualaikum. Hebat banget pitanya, Tong. Iya, Pe. Tong, Ipe pulang dulu ya. Takut dicariin emak. Ya udah, nih ikannya buat Ipe aja. Oh, ya udah. Makasih ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. I'm sorry, Mr. Topan. Saya nggak tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pan, mak mana, Pan? Di rumahnya Pak Ustadz. Di rumahnya Pak Ustadz. Itu, Tong. Tadi emak lu khawatir. Gua bilang kalau Pak Ustadz ketiban genteng. Jadi buru-buru dia ke sono. Ini sampai-sampai si Topan dititipin sama abang. Oh, gitu ya. Udah dah, Tong. Mendingan kita ke sono aja yuk. Kita ngelonggong Pak Ustadz. Pe, yang jaga warung siapa ya? Nah, itu dia, Tong. Tong. Itu dia. Kalau nih warung kosong, malu bisa nyap-nyap. Entong ngerti. Kalau gitu, entong tempelin pita perekat entong aja ya. Nah, pas. Ya udah, Bang Samin ke sana dulu deh sama Topan ya, tunggu di situ. Iya, ayo Tong. Topan. Ayo, Pan. Wow, pakai digunting. Pan, warung supaya aman, Pan. Oh my God, sungguh celah loh. Lah, Tong, itu warung kebungkus semua, Tong. Waduh, bener-bener pita ajaib tuh. Tong, kalau gitu Bang Samin jalan duluan aja ya. Iya. Pan. Pan. Kalau kita pengen cepet, naik pita perekat Bang Samin. Iya deh. Udah, tenang aja. Topan tunggu sini dulu ya. Bang, Bang, dikata Bang. Bisa, Pan. Makanya itu nggak ada bannya. Yuk. Topan naik. Baca bismillah, Pan. Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, lu kemana aja sih? Ini genteng perlu dibenerin biar nggak bocor. Nih kalau hujan lagi ntar malam, gua nggak tahu deh musuh lo banjir nih. Maaf Pak Ustadz, tadi I'm forgot, kelupaan. Pak Ustadz kagak kenapa-napa kan? Pak Ustadz katanya ketiban genteng, kagak kenapa-napa kan Pak Ustadz? Ente nggak lihat Fatime? Sehat-sehat aja kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, subhanallah. You okay? You ready? No problem. Pale lo yang nggak oke. Assalamualaikum. Mak. Tong, lo ngapain, Tong? Aduh, gimana Pak Sabar solusinya? Pak Ustadz, biar entong yang betulin aja ya. Pakai apaan, Tong? Pakai pita perekat supernya entong. Pita perekat? Wuh. Iya, Mak. Buset. Waduh, dicari-cari ternyata ada di sini. Mau kemana lo sekarang? Hah? Kita tuh mau ke rumah si bos, tapi bosnya nggak ada. Iya, katanya lo mau main sepeda. Tapi kok lama banget sih? Emangnya lo main sepeda sampai muter...